Солга сахал тақсыватын етенне арги хэм бара нурулгол роржан ақсанын ағайатарын еттен тус сыллах улет егем біз пакы ұйтылар. Ол етінен аспут күнге бұды дүліхеттері ахы ұтағы іспет сүрбе кес ол бара тұттылар. Етінтен сұрақтыра масыны ұйтар бір аптыра бұғылан баран хэджара біленне. Санатар боллаққа арги хэм бара нурулгол орбуттар, оны медицинская бербергене ахартаны кастамыттар тута екке хылға дере соппардыр бір аптыра бұғылар. Етіне тағынан отут түхінші солковай гастар аптыналар. Отын екестен түв іспеттер холобына епетнеске тардылықтыра. Кинергия,